Ni bula, ni bula, vinaka, vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula. Ni bula mai Delakusa, ni bula mai Nausori. Ni bula mai Sawani. Ni bula, vinaka na sema mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai vei kemuni kece sara na veiwekani ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Vinaka, vinaka vakalevu na rogoca na kaci malumalumu e gole yani ena siga nikua. Meda mai dabe vata tale ena dua tale na veitalanoa ena siga Lotulevu. Ena 8 na kaloko ena gauna oqo mai Viti, qo sa oti tiko na 10, ena siga Vukelulu vei keitou qo i Amerika, keitou bera tiko ena dua na siga. Au marautaka sara ni vuqa sara era vakanuinui tu ni ra na rogoca e dua na italanoa kamikamica sara, talanoa ni veivakauqeti, ni da donui tiko qo na vula kei Tailevu. Eda marautaka sara ni vica na noda vulagi era sureti tiko mai me tekivu na yakavi nikua, ni mataka, na Siga Vakarauwai me yacova na Siga Tabu. Eda na bula goci tu kina ena so sara na italanoa kamikamica, veivakauqeti, talanoa rogorogo vinaka. Koya gona kina au marautaka sara vei kemuni na varogo tiko mai, vei kemuni na varogo tiko mai Viti. Au kila ni se toso tiko ga na soqobutu ena vuku ni mate qo na COVID-19. Au vakanuinui vinaka tiko yani ni da na vakamuria na lawa tu sa biu tiko mai. Veinanumi sara tiko yani vakalevu vei ira kece na veiqaravi tiko ena veivanua ka caka tiko kina na sogosogo ena veitolo ni gaunisala beka mai Delainavesi, vei ira beka na tolo ni gaunisala beka mai Nakasi, vaka tale ga kina vei ira beka mai Tacirua, mai Cunningham, kei ira mai Colo-i-Suva. Keitou vakabula sara tiko yani, vaka tale ga kina mai Sawani. Au nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko vei kemuni kece na vakaitavi tiko na tabacakacaka ni bula, vei kemuni na tabana ni veivueti, vaka tale ga kina vei kemudou na tabana ni ovisa, Au kila ni vuqa vei kemuni o ni sega ni tu vata kei ira na nomuni matavuvale ena vuqa na veisiga baleta ni o ni veiqaravi tiko ena vukudra na lewe ni vanua. Keimami sa vakavinavinaka sara yani kina vakalevu vei kemuni baleta qo dua na itavi levu ka itavi bibi dina. Ia na yakavi vinaka ni siga nikua, au kidavaki kemuni ena levu ni noqu marau niu raici kemuni na sema tiko mai qo, vuqa sara sema sara tiko qo mai Dubai. Vakabula tiko vei kemuni na sema tiko mai Igiladi, vakatalega kina mai Amerika, Australia kei Niusiladi. Au taleitaka vakalevu ni vuqa na gauna na veitalanoa vaqo eda sema vata kina tiko mai kina na veiwekani kece sara. Ia na yakavi ni siga nikua e mai dua tiko qo na noda vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai, ka sureti tiko mai vei iratou na tabana ni vakasaqa. Au kila ni vuqa vei kemuni sa dau rogoca tiko qo na valenikana qo na Ben's Kitchen. Ben's Kitchen, au na cavuta tale vakarua. Dua na turaga ni Rewa, o Peni Tuivanualevu. Au kila ni na vakarogo sara tiko ga mai na tiki ni aua oqo. Bula vinaka kai, vinaka vakalevu Ratu Peni Tuivanualevu ena nomuni rai yawa me mai dola e dua na nomuni valenikuro se na nomuni valenikana. E sega wale ga ni tiko e Laucala Beach na vanua ni vakaitikotiko kina na nomuni valenikuro. Sa rogo tiko mai ni sa tekivu dola tiko na veitabana ena veiyasai Viti. Sa tiko sara e dua mai Lautoka, sa tiko sara e dua e Nadi, sa dua toka e Sigatoka, sa dua tale qo sa dola e Nausori, dua tale ga sa dola mai Korovou. Ia, au rogoca tale tiko ga vakacaca vukavuka ni na dua tale ga na dola beka mai Labasa vata kei Savusavu. Sa totoka sara ga ni da raica na nona valenikana na turaga ni Rewa qo, sa roboti Viti tiko. Ia, dua ga na ka au via vakamacalataka, sa laurai sara ga vei na valenikana qo na kana vinaka kei na rairai vinaka ni nodratou veiqaravi. Vica tale na ka vinaka au rogoca tiko, na kena dau kau yani na kakana ena kena gauna lavaki. Kena ikarua, na savasava ni veiqaravi. Kena ikatolu, na rairai vinaka ni kena tuvai na kakana. Au mada ga au sa ota eso na kakana vua na turaga oqo. So na gauna na itaba e vakau mai, au sa voleka mada ga niu sa kaya, au sa kua mada ga ni kania na kakana oqo. Na kena rairai vinaka na kena ituvatuva, e? Na roka ni kakana kei na kena ibiubiu mai sa roka rairai vinaka qai tuvani tu vakamatau. E kana vinaka ko na kena usutu bibi duadua. Peni Tuivanualevu, ena vukudra na lewe i Viti, au via vakavinavinaka yani vei kemuni ena nomuni maqosa ni veiqaravi ni veivakani e vakayacori tiko mai na noda vanua mai Viti. Ia, na siga nikua, ena mai tiko male vei keda nikua e dua na marama, Meroni Lewesi Raivalita. Ena qai vakamacalataki koya mada na marama oqo vei keda. Ia, e sema sara tiko koya mai Dilkusha. Isa, vaka sara ga au raica toka qo na tolo ni sala mai Dilkusha kei na wavu mai Nausori, kei na liwa toka na cagi ena uciwai levu na Rewa. Ia na tiki ni gauna oqo meda sa vakabula sara vua. Bula vinaka Meroni. Bula vinaka, Doctor Tarisi, ni bula vinaka tale ga na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na yakavi ni siga nikua. Vakakina vei kemuni na lewe i Viti ni sa vakaitikotiko tani mai vanua tani, ni dau vakamuria na porokaramu nei Doctor T. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Meroni, ena nomu solia na nomu gauna ena yakavi ni siga nikua me daru mai veitalanoa, e? E se bera ga ni daru tomana daru veitalanoa ena vuku ni nomuni vakaitavi tiko ena valenikana na Ben's Kitchen. E rawa mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni vei keda. Na vanua ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu, na vanua beka o ni tauri kina, kevaka e rawa. Sa dola qo vei kemuni mo ni vakamacala mai noqu lewe. Vinaka vakalevu. Vei kemuni ga na vakarorogo tiko mai na dau vakamuria na porokaramu qo. Me vaka ga sa cavuta tiko Doctor T na yacaqu, au gone yalewa ga ni Natewa mai Vanua Levu, kau vasu ga i Natogadravu, Tailevu. Au vakawati tale ga i Vanua Levu, na yanuyanu bulabula mai Taveuni. E dua tiko na neirau gone yalewa se qai yabaki 6. Me qai yabaki 7 tiko na Julai qo. Sa totoka, totoka vakaoti. Vinaka vakalevu, Mereoni. Qo sa veiveikaukaua beka na nomuni koro ni vasu, e? O ni sa na matataka toka na nomuni koro ni vasu na yakavi vinaka nikua, baleta ni tou marautaka tiko na yasana vakaturaga o Tailevu, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara na veiqaravi. Vakacava mada na vanua ni a vuli mai kina? Rawa ni o ni talanoataka mada? Vinaka, au a, na turaga tamaqu e qasenivuli, keitou levu na gauna keitou veileseaki wavoki. Primary school a tu mai, keitou a yabaki 11 mai Tonia. Vuli kei Tailevu na loma ni da gole vaya i loma, e. Sa oti ya sa qai lesi mai Naselai. Keitou mai vakaitikotiko Naselai, vakaoti kei noqu primary school, sa qai noqu secondary school au a vuli ga i Cakobau. Au qai lai vakaoti vuli tale i Suva Grammar. Au sa lade sara yani na University ni Ceva. Au mani cakava kina dua noqu program, noqu bachelor's. Oti ya mani dua tale ga noqu, mani toso sara, yacova na postgraduate. Qo na dua noqu seki tiko kina qo, noqu ivakatagedegede ni vuli, bau yaco toka ga na postgraduate diploma in psychology. Oi, totoka. O, rogorogo vinaka. Na sasaga, e? Tiko vei kemuni Mereoni, au raica tale tiko ga qo na veikoronivuli o ni vuli mai kina, e? Au kila ni ra vakarorogo tiko o ratou mai Tonia, ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na cava na yaca ni nomuni koronivuli mai kea, Mereoni? Mai Tonia, na yaca ni koronivuli na Naseva Village School. Isa. Ia, sa qai lesi mai Naselai, Naselai sa qai Nuku District. Ia, oti ya sa qai gole sara yani i Cakobau, sa qai lai vakaoti tale yani veiuto i Suva Grammar. O, totoka, isa, raica. Rogorogo vinaka na nomu wasea tiko mai na nomu ka ni vuli, e, au kila ni vuqa na gauna, sa da lai donuya na vuli, ena vuli torocake. Vuqa vei keda da dau sega tu ga ni guilecava na vanua da tekivu mai kina, e? Na noda tekivu vuli mai ni da se da ka lalai. Uasivi na nomuni vakamuria toka na turaga tamamuni, na nona veileseaki dau vakamuri koya. Au kila tale ga sa rauta me lelevu era marautaki kina kemuni vakalevu nikua na noqu biuta cake na kemuni taba. E matalau na noqu raica na levu ni nodra mamarau o ira na lewe i Viti era nodra marautaka na nomu mai veiwasei ena siga nikua. Raica sa rauta, levu tiko qo ra vuli mai Suva Grammar, dou bula vinaka mai Grammar, vaka tale ga kina ira na vuli mai Adi Cakobau, dua sara ga ya Ulamila Maraiwai, dua sara ga na matai ni vakavinavinaka mai, na vakabula mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vinaka, vinaka vakalevu Mereoni. Ia, daru sa na rika sara yani qo, Mereoni, ena vuku ni daru mai sota nikua ena vuku ni Ben's Kitchen. Rawa ni o ni vakamacalataka mada, e drau lai sema tu vakacava kei na turaga ni Rewa qo, Peni Tui Vanua Levu? Vinaka, Doctor T, o Peni, se o Ben. Keimami dau lala vata sara ni qito, e. Keitou a dau volleyball vata tu ga, beach volleyball, keimami dau lala vinaka tu ga. Oti au sa mani raica sara tiko ni sa toso sara tiko na nona bisinisi. Qai lelevu ga vei keitou na lala vata qo, ko ratou tara tiko so na branches qo i Viti, e, vaka mai Nadi, mai Sigatoka, mai Lautoka, so vei ratou tale na tokoni koya tiko qo ena Suva branch. E keimami lala tu ga mai ni qito, oti ya mani dua sara na siga keirau sota tu, keirau veitalanoa, sa wasea sara tiko mai o koya na kena sa tubu sara tiko na nona bisinisi, na kena sa lako vinaka tiko. Ia. Sa qai wasea tiko o koya ni sa vinakata tiko me sa dua na kena tabana e Nausori. Qai wasea tiko o koya vei au na nona masulaka tiko me vakarautaka vua na Kalou e dua na tamata donu me taura na tabana i Nausori. Sa oti au sa qai mani keirau veivosaki, sa qai mani au vakatovolei koya sara, ke mani o vaqaqara tiko sega ni o kune e dua, qai solia tu mada ga mai vei au, rawa ni qai vakatovolea tu. Sa mani koya sara ga na neirau veivosaki. Sa oti sara ga, sa tukuna sara ga o Ben, sa sega tale ni qai soli tale vua e dua, sa na tara sara ga o iko. Oti au sa mani bera ga ni qai biuta cake o koya na kena notisi, sa tekivu me sa ra lako sara ga mai na o ira na veiota kakana, e? Sa dina. Io, mani tekivu ga mai vaya na neirau veitalanoa, sa mani tekivu sara ga kena bucini, sa dola sara ga na tabana i Nausori. Totoka sara ga, baleta niu vakasamataka, Mereoni, na gauna keirau a veitalanoa kina kei Ben, e sa qai tukuna sara tiko ga o koya ni vaqara tiko e dua me na dola o Nausori. Raica qo sa marautaka sara qo, daru sa mai veitalanoa sara nikua, ni sa mai voleka tiko ni mai cava na veitalanoa me baleti Tailevu, e. Sa rawa sara qo sa vakavatukana sara na tatadra ni cauravou qo ni Rewa o Peni, e. Ia dua tale noqu taro. O kemuni, o ni se qai tubu cake tiko ga mai na nomu bula vagoneyalewa, o ni sa dau taleitaka tiko ga mai na vakasaqa? Na ka dau taleitaka vakalevu qo na vakasaqa. Vaka au qai tubu cake ga mai, qai levu na gauna ni baleta ni kei vanua dredre keitou tu kina. Io. So na gauna me dau lako mai o rau noqu itubutubu, rau lako mai na shopping leave se rau gole mai vaqo na mai volivoli. Ia keirau na, au na tiko taudua yani vata kei na dua tale na qasenivuli se cava. Au sa vakatovotovotaka sara tu ga ke qo ko na ka lalai ga daru ni vasaqara. Sa tekivu sara ga mai kea, sa vaka me sa tekivu bucina tiko mai kea na noqu dau taleitaka tu na vasaqa. Ka kece ga, saqa na raisi vakalolo, na tavioka, na cava se, tekivu tu ga na ka lalai vaya, e. Sa lakolako ga, sa vaka da taleitaka tiko ga na ka da cakava, e, vakabibi na vasaqa. Totoka sara ga. O ni bau dua na gaunisala i loma ya e veivuke kina na marama tinamuni, se dua na marama e veivuke na nomu, vaka mo taleitaka na vakasaqa niu se gone yalewa? Au bau vuli tu ga mai vei noqu na marama na tinaqu. Io. Na gauna tubu cake mai kina baleta ni keitou qasenivuli tu mai Tuniau na turaga tamaqu. Levu ga na gauna o yau tu i na Togadrau vata kei na tukaqu kei na buqu. Levu ga na gauna, levu na ka e cakava tu na buqu, o yau sarava tu, vakaraica tu na kena saqa na kakana. Qo ko so sara na kakana vakaviti, sa sega ni da kania tu na gauna qo, e? Au vakasarava tu ga mai, sa vaka me tekivu tu ga mai kea na noqu sega sara ni malele sara kina, au vaka mo vakamuria tu ga, au vakaraica tu, e, na ka qo e saqa vaqo, na ka qo e caka vaqo. Vaka me da sa, vaka au sa tekivu vulica tiko mai kea na kena cakacaka, e? Totoka sara ga. Ia mai na nomu sa mai veiqaravi tiko qo na vei Ben's Kitchen, vei ira na veikakana e dau otataki, na kakana cava soti mada o rawa ni raica ni vaka me dau tu ga i cake na iwiliwili ni kena ota, na kena otataki vei kemuni, Mereoni? Gauna qo na kakana ra taleitaka vakalevu tiko na, o ira na dau qiri tiko mai se ko na ika miti, na kokoda, na kai vakasoso. Oti ya sa ra qai dau veicurumaki toka ga so na ka lalai vaka na kari. Ia vaka koya, koya e levu na tamata era vinakata tiko mai, e? Sa dina. Vata kei na seafood platter koya keitou dau volitaka tiko, wili tiko na baiga ni tavu. Ko ira na kakana beka eda dau sega ni kania wasoma, e? Dina sara ga, isa, au mani vakasamataka lesu tale, rairai qo beka na ka e dau cakava nomu bu? Bubu, baleta ni marama mai cake mai na tavea, na iTasiri. E levu na ka vaqo keitou dau kania tu. Kana ga na baiga ni tavu ga mai, kari ga dua na kena niu miti, se boil wale sara ga, se saqa wale ga vakadodonu, keirau keimami kana. Qai na vanua tale ga au vasu kina e vanua ni kai. Na kai e dau tiko na gauna kemuni, gauna me siki kina na kai, keimami sa kana voleka ni kana kai ga na veisiga. Kece vaqo sa dau vakasarava tu ga, e? Ke balebale ni sa levu na kai, o sa na tovolea mo na veiveisautaka na kena icakacaka, kei na kena ivakasaqa, e? Ai. Ori sara ga. O, totoka vakaoti. Sa rawa ni vakamacalataki nomu bu mada. Na yaca i nomu bu kei na nona koro. E rawa ni vakamacalataki koya mada. Totoka dina. Na buqu na marama ni Natavea, ia sa susu tu ga mai Vatukarasa, Tailevu. Na yacana o Ulamila Kristiana. Ai. Isa, raica ya, na nona vakasaqa ya, sa mai tadola sara tu kina qo dua na nomu bisinisi mo sa mai lewena toka na nodratou lewe ni timi, na timi nei Ben's Kitchen. E totoka vakaoti. Ia na nomu veiqaravi tiko qo, Meroni, na cava mada eso na dredre o sotava. Vakauasivi qo ni dua ni tiko qo na sogobutu, e. So na dredre o sotava? Vei keda vabibi i Viti, e? Se qai vou tiko yani na vaka na mode of payment beka, e? Ni kena dau saumi na ka e rawatataka mai, e? Me keda matau ga vei keda na, me tiko ga vei keda na ilavo me da qai sausaumi, e? Ko vaka na, io, vaka na ni da donumaka tu na gauna qo, sa veiveisau mai na gauna. Tekivu na tamata sa ra tekivu vakayagataka na M-PAiSA, ko na veigaunisala tale eso, e, vaka na Western Union beka, na MoneyGram. Qai qo dua na bolebole levu sara na gauna qo. Ni da qai lako ena M-PAiSA na kena laini sa balavu, sa oso. Qai vaka i Nausori qo, qai dua sara tu ga na kena, rua ga na kena outlet, e, se na kena na vanua me lai tarai mai kina na M-PAiSA. Qai so na gauna da cici sara ina kasi. Ia na veivanua kecekece ga sa osooso, e? Baleta ga na, ko na vakatatabu lako tu qo, e? Qai lako vata ni lako mai na veivuke ni matanitu, lako vata kece tale tu ga mai vakayagataki tale tu ga na M-PAiSA, e? Dina sara. E dua. Io, na kena karua ga na ikanakana ni kakana. Vaka ni gauna da na vakasaqataki kina, keda sega tu mada ga ni kila, e, na nona, na kanakana ni kakana vakacava na vinakata o ira e rawata tiko mai, e? Dina sara. Io, baleta so vei keda qo na vakavei au sa ra na rawata beka ga mai, baleta ni ra raica na rairai vinaka ni rairai ni kakana na kena biu tiko mai na vatavata ni Facebook. Ia na kena kanakana, eda sega ni kila, e, na mataqali kanakana cava era na vinakata tiko mai o ira, e? Donu sara. So ni da cakava tiko na vasaqa na ka kecekece ya me, au saga tiko meu na cakava me na tautauvata kecekece tiko na kanakana ni kakana i ke, o ratou na Suva, o ratou mai Lautoka, me tautauvata kecekece tiko ga, e? Se na branding beka ni kakana vata kei na kena ikanakana, e? Na vata tale ga me veiraurau kei na kena isau. Me ni sa ra sauma mai na isau ni kakana me tautauvata kei na kena kanakana ni kena saqasaqa yani. Na kena ikatolu beka ga na liga ni cakacaka, e? Se na manpower. Ia. So na gauna sa dau levu mai na ota. Au sa, qo mada ga na gauna qo, au vakayagataki ratou ga na tiko i vale, noqu lewe ni vale ga, vata kei ratou ga na tiko rawa qo i vale, me bau toso toka kina na bisinisi qo, ka, ia, sa na qai raica tiko e gadrevi tale ga so na liga, so na gauna ke levu sara na sede, sa qai dau qiriti so ga na noqu so na tavalequ, so keitou veitacini me ra lako mada ga mai ra mai veivuke tu rawa tu kina so nodra sede. Vata kei na dua tale beka ga na, ko wale ga na vakatatabu lako tu qo na kena na veitosoyaki, e? Baleta ni sa tukuni me da tiko ga noda dui tikotiko, da kua ni veitosoyaki vakalevu. Na kena dewa na mate. Lelevu beka ra sa leqataka ga na ota kakana mai, baleta na kena kau yani ra sega ni kila, e, na kena rerevaki tiko ga na kena dewa na mate. Dina sara. Dina sara. Io, vata kei na kena iotioti beka ga na sau ga ni kakana draudrau. Sa toso cake tale ga na kena isau. Io. Sa lako vata na, vata beka na da sotava tu na gauna dredre, sa toso cake tale ga, sa dredre tale ga na bula, e? Sa toso cake tale ga na sau ni kakana. Sa na, ko via, ko beka ga ya via so na bolebole lelevu e sotava tiko na bisinisi na gauna qo. Raica kena ibalebale ni ko tukuna mai Meroni na kena sau levu tiko na kakana draudrau, e. Rairai so beka era vakarorogo tiko beka mai qo, era dau taleitaka na teitei, se era tea tiko beka so na kaveti, se so na veika vaya. Rawa ni dua mada nomu vosa ni veivakayaloqaqataki vei ira na dau teitei. Vei kena caka bisinisi vaqo. Io. Au qo mada ga se qai imatai ni gauna vei au meu mai raica, e? Isa. Eda raica toka sa bau dua na ka dredre noda saga me veiceguvi na ilavo da tara, vata kei na ilavo da vakayagataka, vata kei so na ilavo me bula. Kevaka so ga na, ke dua ga na ka au rawa ni veivakananumi kina, ke da veinanumi toka ga so na sala vaya, e? Me biu toka mai so na sau ni kakana me veiraurau kei na ka da lako curuma tu na gauna qo, e? Sa dina sara ga. Io, na veicala beka kevaka au tukuna. Io, na veicala beka kevaka au na vakadreta yani vaya, ia sa da raica ga sa sega sara ga, so na gauna sa sega sara ga ni veiraurau rawa, e? Io, sa dina sara ga. Vinaka vakalevu na nomu wasea mai na tikina ya, vakauasivi ira na ota tiko mai, era na raica tale ga na isau e biu tiko yani. Baleta gone ni vei kemudou mada ga na lewe ni timi, dua mada ga na ilavo levu e saumi tiko vei na kaveti, kei na kaveti olo se cava tale beka dou saga tiko mo dou lai volia mai, e? Me qai mai caka vata kei na kakana dou vakarautaka. O, vinaka, vinaka vakalevu sara. Marautaka sara vakalevu na nomu wasea mai ya so na dredre o sotava. Ia, qo daru na rika yani ena so na veika o vaka o marautaka se o mai taleitaka ena nomu mai tiko ena bisinisi qo ni caka kakana. Vinaka, e vica ga na ka au via wasea. Matai, qo dua ga na gaunisala rawarawa ni noda vakayagataka so tale na taledi tu vei keda, e? O cei mai kila ni da na mai vasaqa tu vaqo me da bau lewena tale tu ga na Ben's Kitchen, e? Baleta ga ni da dau taleitaka na vasaqa beka. Koya ko da sa da vakayagataka tu kina na taledi tu vei keda, e? Kena karua ga na kena vakabulabulataki ga so na isaqasaqa ni so na kakana sa sega ni dau saqa tu, vaka na kakana vakaviti, e? Io, vakavinavinaka kina vei Ben ena Ben's Kitchen, ko na, me vaka na seafood platter ya, e? E dua tiko na ka tiko i kea na bai ga ni tavu, na ota, miti. Ko so na ka vaya da qai dau kania ga na Siga Tabu, se qai da dau kania ga kevaka e tiko na makete, se gauna beka da makutu kina, e? So na, ko na kena vakabulabulataki tale mai qo na so na kakana vaqo, vaka e dolava tale beka so na vakasama ni vei ira na volivoli, vakabibi vei keda na vasaqa tiko yani se da vakarautaka tiko yani, e? Vata kei na kena karua e bau vurevure toka ni ilavo. Na gauna dredre qo, io, so na, e tiko ga vei keda na ilavo, e sega ni keimami ilavo lalai, e sa tiko vei keda na ilavo, e. Na bau vakavinavinaka toka kina ni toka vei keda so na ilavo. Vata ga kina e sa vakavinakataki tiko ga na noda taledi ni vasaqa, baleta ni sa caka vakawasoma. Sa caka tiko ga na veigauna kece ni sa lako tiko ga mai na ota. Totoka sara ga, totoka. Au via tukuna ga ni ratou vakabula tiko mai na Cuvu branch. Colovina Kitione Gavidi. Eratou vakabula sara tiko mai na branch mai Cuvu, Meroni. Sa vakabula tale tiko ga yani vei iratou kece na vei branches na veiyasai Viti. Eratou vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Dina sara. O, totoka sara ga. Da marautaka, Meroni, ni da mai veitalanoa oqo ena ivatavata eda veivosaki ga vakaviti, kena ikarua ni tiko ga dua na cauravou ni Viti, cauravou ni Rewa, Peni Tui Vanua Levu, o koya a monataka mai na vakasama oqo, e? Meda mai dua na noda valenikuro, meda veivuke ga kina me yaga sara ga vei keda na iTaukei. Au mada ga dua na ka noqu taleitaka niu raici kemudou na marama dau cakacaka, qai rairai vinaka na veika e vakarautaki. Keimami mada ga na tu yani qo i valagi, keimami qai raica ga na veika e taba tu mai, keimami sa dau vinakata ga me keimami ota yani na veimacawa. Koya gona kina na siga vinaka nikua, au na gadreva kevaka e tiko dua na nomu naba ni talevoni se na gaunisala cava beka vei ira na sarasara tiko mai qo, vei ira na tiko i Nausori, era na tiko beka na Nausori bubble. Au sa na vakayagataka na vosa ya, na bubble. Kevaka ra via ota yani me ra tarai kemuni vakacava? Na ka noqu naba ni talevoni ga sa tiko beka ni tou vatavata ni volamata. Kevaka e so e se bera beka ni taura, noqu naba ni talevoni tale na 9276 366. Na naba ni talevoni ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ke sega, kevaka o ni via veitaratara tale ga, ni tiko ga lako ga na Ben's Kitchen, e? Tiko na nona Facebook page, e? Okay. O, totoka, raica sa. So tale ga sa dau message ga mai vakadodonu sara ga vei au, e, na noqu Facebook page, io. Na yacana Mereoni Lewesi. O, Mereoni Lewesi, vei kemuni na via ota yani ena yasayasa va Nausori. Ia dua tale ga na ka au via vakamacalataka, na Mereoni, au marautaka na vica na siga sa oti au a biuta yani so noqu ota. Au sa raica ni sa caka sara ga na delivery. E rawa ni dua mada nomu vakamacala i ke baleta eso era na via lomalomarua, era na tukuna, oi, kevaka o ota yani qai kau vakacava vei iratou i vale? Rawa ni dua nomu vakamacala i ke? Na Ben's Kitchen, na kena ni sa dau biu ena sau ni kakana, sa so na gauna sa wili vata tiko yani kea na isau ni kena kau, se na delivery charges. Ia vei keitou i Nausori, au a kerea toka vei Ben, keitou vakamacalataka toka vei Ben, qai sa kila toka o Ben na tabana ya, baleta ni ke ni levu na veikorokoro, levu na itikotiko era tiko yani loma, e. Era tu tani tu i tauni, se ra yawa mai Dilkusha, na vanua e caka tiko yani kina na vakasaqa, e. O koya so na gauna sa ni ra qai dau ota mai, au sa dau taroga sara ga se vei na vanua e tiko kina. Baleta so na gauna keitou na, kevaka ena mani yawa sara, keitou sa dau biuta tale ga na sau ni kena kau, se na delivery charges. Baleta ni so na gauna so na gaunisala e sini tuvaki vinaka sara, ko kecekece ya keitou sa dau biuta vata kece, se sa keitou saga me keitou na umana vata kece va na isau ni kakana se na kena dau tukuni na sau ni ka ra vinakata me ra otataka mai, e. Sa totoka sara ga. Raica, lelevu ra vakabula tiko mai qo ena ivolamata qo, na nodra marautaka tiko na nomudou veiqaravi. Ra marautaka vakalevu na veika e vakarautaki. Ko gona kina au marautaka tale ga na ka o ni vakamacalataka mai ya, Meroni, e, ni vakabulabulataki tale so na kakana makawa, e. Vakataka ya na bai ga ni tavu, e, na veikakana makawa ya. Da kila tale ga ni yaga vakalevu tale ga na yago. Au kila vei ira na tabana ni bula era na marautaka baleta ni da kania sara tiko na kakana e tu vakavolivoliti keda. Se vakacava, Meroni? Sa qai vaka tale ga ya ni levu vei keda sa vinakata ga na ka e totolo, e? Io. Se na fast food, ka levu ni mai lakolako, da lakolako tu qo, sa bau dua na gaunisala vinaka me da vakaukauwataka tale kina na kena saqa, kena kani, na kena vakatovolei tu so na mataqali kakana vaqo, e? Dina sara. Qai vaka tale ga ni o kemuni marama dau qito, ni marama ni dau matataka tale ga na veitabana ni qito volleyball. Iva Volavola Paul, bula vinaka Iva. Vakamacalataki kemuni tiko mai qo Iva. Ni o kemuni kilai tani ena buturara ni qito qo. Vinaka vakalevu, noqu marama, na yalodina ena veika ni qito vaya sa rogo tu kina na yaca ni vanua, na nomuni tiko ena tabana ni qito. Ia, ena lako tale tiko ga mai kina na tabana ni kakana bulabula. Se vakacava, Meroni? Ni o qito tiko vata kei na kakana o kania. E vaka na so tale ga na ka keitou dau vakabibitaka na kena caka na, ko na fruit platter, e, se na kakana, na kakana draudrau, se na ka me biu wale tu ga va na tere era, kevaka era vinakata me ra otataka tale ga mai na vua ni kau. Na tale ga, sini kakana saqa wale ga, era ni caka tale ga so na ka vaya, kevaka era via otataka mai, e? O ira na via ota kakana. Totoka sara ga, sa wili kina na vakalomavinaka, e? O, raica. O, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, ni kakua ni guilecava mo ni sema yani ena Ben's Kitchen. Na valenikuro qo sa bau cakacaka i koya sara toka ga. Au mada ga sa bau vakila na kena yaga, sa lai marau na turaga tamaqu. Na kakana e so dau kau tiko yani vei koya. Sa so na gauna sa tukuna noqu ta, au kerekere me sa caka tu ga mai qo veisiga. Totoka sara ga, e, da raica na noda marautaka o ira na noda qase, ni tukuna noqu ta sa bau dede. Me qai raica o koya dua na mataqali kakana e vakasaqara yani vua. E vakavuna o koya me vakanananu lesu tale i Kadavu. Au vaqo, vinaka vakalevu ta, ni vaka me vakananuma lesu tale o koya na nona susu tu mai Kadavu, e? Vinaka, vinaka vakalevu sara Ben's Kitchen. Isa. Ia, au rogoca tale ga ni sa dua tiko na Korovou branch, Meroni. Ia, se qai dola wale sara tiko ga na macawa sa oti. Oi. E rawa ni dua ga nomu vakamacala totolo ga me baleti iratou mai Korovou, noqu lewa? O Korovou na gauna qo e veiqaravi sara ga yani na vualiku sara ga kei Tailevu. Me tara yani na, baleta ni o Nausori mada e sa tara tu qo na tolu na yasana. Sa qai dua tale ga na kequ ikarua me keirau na veivuke vata. Io, so sa na, o Korovou me sa tara sara ga tekivu mai Logani me kauta yani vaya, e? Ia na ka e vinaka kina na vatavata qo ni Ben's Kitchen. Keitou veivuketaka ga, e, kevaka sa mani osooso o Korovou, e kerea na veivuke, rawa ni kerekere mai vei keirau na Nausori, keirau rawa ni vukei koya. Keitou vatoka ga ya me rawa ni sagai ga me sotavi nodra gagadre na volivoli vata kei ira na ota tiko mai, e? Isa. Totoka sara ga, totoka vakaoti. Dua qo e taro tiko mai, Mela Viqasi. Dua tale ga e Sigatoka, io. Sa tiko Sigatoka, e, Meroni, e? A tiko Sigatoka, tiko Nadi, tiko Lautoka. O Ba, vata kei Tavua se qai dola sara ga na nikua. Wow. Isa, dou bula vinaka mai na vanua o Bila. Vakarorogo sara tiko ga mai qo Serima Bokini, noqu tauvu, marama ni Tavua. Tau Serima, sa dola mai na dua na nomudou mai Tavua. Totoka vakaoti. Dua sara ga na kena vakasausau na tikina ya. Ni sa roboti Viti Levu taucoko na valenikana qo. Peni Tui Vanua Levu tukuna o koya e rua e tiko e Sigatoka. E rua e Sigatoka. Sa dina. Dua i Cuvu, dua e me qaravi Sigatoka baravi ni vaya, e? Ko i Cuvu ya, ko vakabula tiko mai kina ya, e? O tau Kitione Gavidi. Isa, sa dina. Dua tale qo, Navua branch. Sa dina. Tiko tale ga o Navua. Navua. Wow. Kevaka ratou mai Namosi, sa ratou na rawa tale kena kedratou ika. Ia. Ratou sa gulu rourou ga vakalevu mai Namosi. O, totoka, totoka. O, raica, vei kemuni na sema tiko mai. O Peni Tui Vanua Levu sa vakarorogo sara tu ga mai qo na veitalanoa nikua. So vei kemuni na veitaroga tiko na naba ni talevoni, sa ra biubiu yani qori. O Savusavu branch, Levuka branch tale ga, Meroni. Ia, Levuka. Levuka tale ga se qai dola tale tiko ga na macawa oqo. Isa. Sa dua dina na tukutuku rogorogo vinaka, eda marautaka, Meroni, na sasaga ni vakasaqa qo sa tara na veivuvale, vei kemudou mada ga na veiqaravi, e dau rawa ilavo kina. Vei keimami na tiko yani qo, keimami na ota yani, era lai marau na neimami dui vuvale. Baleta ni keimami tiko yani valagi, keimami rawa ni veivuke yani, e, ena so na soqo beka, e, se so na kakana e gadrevi ena so na soqo. Cava mada nomuni vosa ni vakasala vei ira na dau ota yani? E tiko e dua na ka o dau nanuma mo tukuna vei ira na ota mera nanuma? Vinaka, na vei kemuni ga na dau via ota mai na Ben's Kitchen, keitou na vakavinavinakataka sara kevaka e lako mai na ota me se vo toka e rua se tolu na siga, e. E levu era ota mai, so sa dau ota sara ga mai dua na macawa se rua na macawa. So e dua sara ga na vula sa ra, mera sa book-taka rawa mai na nodra vinakata na tiki ni siga cava ra vinakata, e. Se ra vakadeitaka mai na tiki ni siga cava ra vinakata. Ia. Ia, so kevaka e dau me mataka ga se me lekaleka mai na nodra gauna ni ota, keitou na qai dau biuta tale tiko i keda na dua tale na ilavo me vaka me late booking late fee. Beka, e? Ia, so na gauna dau biu kina e 10 na dola se 15 na dola. Na vakatauva na ka era otataka mai, e? Dina sara. Ia, o, totoka sara ga. Au taleitaki ira ko ra se ota tu ni se vo e dua se rua na vula. Totoka sara ga. Ia. O, ananavu sara ga. Raica ke balebale ya. So, kevaka mo sa tiko nomu ituvatuva ka, o sa na kila dua na soqo beka se vakamau, se soqo cava, tauri vola. Sa rawa ni o mapetaka rawa yani, sa tukutuku rawa yani. Totoka sara ga ya, e? No, raica. Ke balebale vei keda na vakarorogo tiko mai, kerekere me soli toka vei iratou e vica na siga, baleta ni na caka na volivoli, e, na gadrevi me caka na volivoli, na vinakati me na lai vaqarai mai na kakana draudrau, qai vaka ni caka tiko na soqosoqo, ena via tadre toka dua na veiciciyaki kina vakalevu na lewe ni timi, e. Io, vinaka, vinaka vakalevu sara na soli vakasama na tikina. Vei kemuni na taro tiko mai me baleta na Ben's Kitchen, ni biuta mai na nomuni taro ena chat, comments section. O Peni Tui Vanua Levu na gauna sara ga oqo sa on tu kina na nona radar na turaga ni Rewa qo. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu Kai, ena nomu veitokoni tiko mai vei ira kece na marama kei ira na turaga ena veiyasai Viti, ena vuku ni kakana totoka dou cakava tiko na lewe ni valenikuro oqo, na valenikuro ni Ratu Veni. Vinaka, vinaka vakalevu. Ia, qo daru na lade mada yani na dua na bisinisi ni caka masi o ni wasea tiko mai vei au nikua. Rawa ni wasea mada vei keda na veiwekani nikua me rawa ni na nomudou bisinisi vou. Sa totoka dina. Rairai vinaka na mata ni kesakesa o vakaraitaka tiko mai vei au. Dua mada nomu vakamacala kea. Vinaka. Na bisinisi qo e dua ga na bisinisi keirau se qai tekivuna toka ga vaveiwatini. Veivakavulici ga kina na marama na vugoqu, na noqu mother-in-law, se na noqu nei, na kequ isa. Gauna sa leqa yani kina o koya sa qai mani keirau nanuma me keirau tomana. E se bera sara ni se ka levu, se qai tekivu toka ga, se qai vica toka ga qori na kena sa bolo lalai ko keirau se qai cakava rawa, e. Veivakamacalataka ga vakalekaleka na gatu se na masi o ni raica tiko qori, qori era na yacana, e. Ena gatu ni Cakaudrove, se na draudrau ni Cakaudrove. Io, e koya e sega ni dau vakayagataki vakaveitalia, e. E dau vakayagataki ga vei ira ga era otataka mai, e so mada ga na draudrau toka qori vakayagataki ga vei ira na turaga, e. E vakatokai toka na bola, na yacana na bola, e. Koya e dau vakayagataki sara ga vakatabakidua ga vei ira na turaga, e. Ia ko keirau cakava toka qori e so ga na ota e lako toka mai, era, ia se qai tekivu tiko, keirau sa navunavu ka tiko kina kevaka mani toso sara me keirau na qai cakava toka ga so na kena veiveisau lalai. Me vakayagataki tale kina so tale beka na draudrau se so tale na design beka, e, tale ni kesakesa rawa ni veicurumaki vata i loma, e. Dina. O, totoka sara ga. E tiko na yaca ni nomudrau bisinisi, sa tiko dua na yaca drau sa vakatoka tiko kina? Se bera sara, se bera sara ni yaca yani kea, se qai tekivu toka mada ga vakalailai, se qai navunavu tiko me kevaka sa mani lakolako me na rabailevu sara, me sa qai dua na kena, dua na yaca me keirau na vakatoka kina. Sa. Ia ko mada ga ko keirau cakava rawa toka qori, na ko vaka na backdrop, e, se na ko era dau lili na gauna ni soqo, kevaka caka na siganisucu, vata kei na gatu ga ko dau lili na gauna se tou na mani Viti beka ko dau lili na gauna ni vakamau se mate, e. Vata kei na ubi ni kisi se na delana, ko me dau dela ni vivivi, vakamalumu. Na isulu ni vakamau. Kevaka o ni raica toka beka i keri Doctor T, dua na, ko na masi ko dau tevu na vei keda mai koronivuli mai Sawani. Qori. Io, o qai cakava, keirau a cakava e dua na kena sample ga keirau via vakatovolea. Qai mani volia kina o Honourable Mosese Bulitavu. Qai vakayagataka na, se vakayagataka tiko ga qo na luvena gone yalewa. Io, sa form 5 tiko beka na gone yalewa qo na yabaki qo mai Sawani. Sa, o, so ga na ukuuku ni vale, ko so ra va frame toka qori, so era tu wale tu ga ra sega ni va frame. Se qai tekivu tiko, se bera sara ni se qai navunavu kaya tiko me kevaka qai mani toso, me na qai dua na yaca ni bisinisi vinaka me na biu kina. Sa totoka sara ga vakaoti. Au marautaka sara ga ni o drau nanuma lesu na veivakavulici ni nomu isa. Totoka vakaoti, ni o ni nanuma na veivakavulici e cakava o koya, drau qai nanuma vakaveiwatini mo drau cakacakataka e dua na ka me kakua ni mai yali wale na veika e a wasea o koya vei kemudrau. Au vakavinavinaka sara ga kina vakalevu nomu wasea tiko mai nikua dua na ka noqu marau. Sega ni vakacalaka na nodaru mai veitalanoa nikua ena vuku i Ben's Kitchen. Ni da raica qo na nomudou, na nomu lomasoli, mo tarogi Ben na matai ni gauna. Kevaka e vaqara tiko e dua i Nausori, qai nanumi au mai. Raica ya, kevaka au a sega ni a tukuna beka ya, ke sega ni daru mai veitalanoa tiko qo, qo sa na sema tale qo na caka kakana kei na caka soqo. Ni o ni wasea tiko mai ya, na taunamu ni Viti na vinakati me na vakayagataki, na soqo kece ga vakaviti ena vinakati me vakayagataki kina, e vakamalumu, vakatale ga kina vei ira na gonevuli era curu i bure. Ni sa vakayagataka tale ga qori ko na kena ko dou vakayagataki mai Sawani, e. Totoka, totoka vakaoti. Dua tale na ka au vinakata mo wasea ena vuku ni ota, kevaka so era vinakata me ra na ota yani ena vuku ni nomudrau masi. Na masi ga, vakabibi ko na gatu, ko na ka lelevu. Keirau dau vinakata ga me kevaka rawa ni soli toka yani vei keirau dua na gauna balavu vinaka, so dua na vula, baleta me rawa ni cakacakataki kina na kena kesa na masi, e. Baleta ni gauna sa dau kesa oti kina sa qai dau wali tale. Me wali tale, me boro tale ko na vanua ko sa kesa oti ya, ko na loaloa ko sa tu ya ina masi, e. Me qai vaka me vakanisitaki. Sa qai soli tale mai kina dua tale na irairai, dua tani tale na irairai ni masi mai vei ko sa kesa oti. So ko kece keirau dau saga me keirau na cakacakataka, me qai rawa ni gauna sa soli kina vei koya e ota mai sa rawa kecekece na kena icakacaka e dodonu me caka kina, e. Sa dina. Ia qo dou. Qai na. Ia. Masi tale na kesakesa tale ga keirau cakava na gauna qo. E lelevu era sa cakava, ia ko na kena keirau vagataka tiko na gauna qo e vakamuria sara ga na kesakesa dina. Vaka e tavu na kena loaloa, e varautaki na kena qele, vaqarai mai na kena qele, e vakayagataki na dogo me kesa, ko e boro tiko ya va na kesa, e? Ia. Ia na ka ga keirau vakaraica tu, keimami vakarogoca tu ni lelevu era sa vagataka tu beka na gauna qo na fabric paint, e? Baleta e rawarawa, e totolo, e? Ia na kena qo se vagataka sara ga na kena icakacaka makawa vata kei na kena cakacaka ko kilai kina na kesa masi, e? Qai qo tale ga dua na ka tatauvaka sara ga vei au, vei keirau ruarua vaveiwatini na kequ isa, me ke mani cava se cava drau kua vakadua ni vagataka tale se me veisautaki na cakacaka ni masi, e? Me tovolei me maroroi tiko na cakacaka dina ni masi. Na kena kesavi na masi. Vakabibi na kena kesavi vata kei na kena vakayagataki na ka dina e dodonu me vakayagataki na kesa ni masi, e? Sa totoka dina. Totoka dina. Isa, rawa ni vakamacalataka mada na vanua e cavutu mai kina o nomu nei, na nomu isa. Na noqu nei na marama ni Bau, na yalewa ni turaga. E susu ga mai Taveuni. E vasu na vanua e vasu kina, e? Ia, qai na vanua e vulica tale ga mai kina o koya na kena dau caka na masi, e? Na yacana beka ga o Adi Salaseini Kavunono Uluivuda. A mai vakacegu na yabaki sa oti. Ia mai biuta sara ga dua na vakavuvuli vinaka na kena, au sa bau vuli vinaka sara ga na kena noqu vulica toka na kena caka na masi, e? Isa, totoka sara ga. Isa, au vakasamataka lesu tale na vanua eda vasu kina, e? Ko gona kina mo ni via vakamacalataka tale yani daru veitalanoa ena imatai ni gauna, e? E sega ni ka ni vakacalaka ni o mai vakamacala tiko qo na nodratou vula na wekada tu mai Tailevu ni o ni vasu kina. Qo o mani vakamacalataka tale mai na nomu isa, e mai vakamawasea o koya vei kemudrau vakaveiwatini na kila ka e a vulica mai o koya ena nona koro ni vasu. Eda qai raica na bibi ni sema eda kauta tiko na marama. E totoka dina vakaoti. Isa, qai vaka tale ga ya na Kesakesa qo, au baleta ni, Io. Kesakesa qo na gauna a tekivu kina, e baleta ni o yau a cakacaka tu, au cakacaka tiko, e? Io. Qo na noqu full time job. O neitou taga sa qai dau, o koya, na kequ isa, vavulici koya toka na kesakesa, sa mani, sa qai kerea gona o koya vei au me dua na siga meu galala meu dabe mada me ke meu sa qai vuli toka kina, sa qai vakamacalataka tiko mai o koya na kena dau caka. Ia, na imatai ni gauna au a vulica kina, e vaka e dredre vei au, baleta ni sa, baleta beka ni sa da qase na qai vulica. O yau mada ga vaka e dredre sara vei au na noqu taura rawa, e? Ia. Sa lakalaka tiko, sa da cakava tiko ga na veisiga, sa vaka e da taleitaka, sa malemaleka na cakava. Qo mada ga kevaka keirau butubuturaki me keirau cakava e dua na gatu, rawa ni tauri keirau ga na rua na siga se rua veimama na siga. Ena qai dau dede ga kevaka ena rawa ni taura tale e dua tale na siga se rua tale na siga me wali. Isa. Au mada ga sa totoka dina vei au ni drau cakacaka vata tiko vakaveiwatini. Drau ni vakamacalataka mada na turaga watimuni. E sa totoka dina, e dua na ivakaraitaki vinaka ena nona lomasoli me vuli mai vei na marama tinana. Na kena ikarua ni lomasoli o koya mo drau cakacaka vata vakaveiwatini. Na turaga na watiqu na yacana ga o Penaia Raivalita. E turaga gona ni Somosomo mai Taveuni. Ko keirau cakava vata tiko na bisinisi qo, sega wale ga ni bisinisi ni masi, na Ben's Kitchen tale ga, dau vukei au sara kina vakalevu. Vei turaga gona qo mo vakavinavinakataki koya tale ga kina. Ko mada ga na masi, o koya vei keirau e matua sara nona kila, e totolo sara, o yau tabana wale ga ni veivuke toka yani na kena dau caka na masi. Ni sa bau dua na ka vinaka, da vulica kina levu na ka. E vakarabailevu tale ga na noda rai, e vakabulabulataka tale mai na ka da nanuma e caka tu ga mai na koro, e. Se ra cakava ga eso ko e dodonu me ra kila. Dina. Sa totoka sara ga. Dua na ivakaraitaki vinaka drau cakava vakaveiwatini. Au kila ni vakavinavinaka tu mai qo Peni Tuivanualevu, na vakamacala totoka o cakava tiko qo, vakatalega kina vei nomudou ta. Da vakavinavinaka kina na rairai vinaka, na kanakana vinaka ni kakana o ni taura tiko mai vei na marama qo, me rawa ni Lewesi Raivalita, na turaga watina tale ga, e tiko tale ga ena loma ni valenikuro, ka rau veivuke vata tiko ena vakasaga. Dua dina na ivakaraitaki vinaka vei keda na veiwatini, ni sa tiko na yalo ni sasaga, sasaga ni bisinisi, se sasaga ni vuli, ni da cakacaka vata vakaveiwatini, e kamikamica na bula, kamikamica tale ga na veika eda qarava. Se vakacava Meroni? Io, dina sara, Doctor T. O sa qai vakaraica tiko mai qo, e toso vinaka kina bisinisi, eda taleitaka na ka da cakava, e rawa vavinaka, baleta ni da veivuketaka na itavi, e. Dina sara ga. Au tokona sara ga, au vakavinavinaka sara ga kina na totoka ni veika qori. Au vakadinadinataka tale ga o yau, na watiqu turaga ni Nabukebuke, e dau veivuke sara ga vakalevu o koya i vale. Dua na ka eda taleitaka, ni ra veivuke tale ga na watida e valenikuro, era veivuke tale ga na sava isulu, era veivuke mada ga na veiqaravi, na musu kakana, na cava soti. Eda taleitaka, e taleitaka sara ga vakoti. Vakatalega kina ulutaga ni vuli kei na cakacaka, eda veivuketaka vata ena toso vinaka na noda bula. Au via taroga tale qo dua na taro, au taleitaka vakalevu na nomu tukuna mai ya, ena kena caka na dogo. Vakatalega kina na qele. E tiko na kena icakacaka, e a vakaraitaka na nomuni, na nomu isa, ena vuku ni kena ko kila me cakaudrove. Totoka dina vakaoti ni da rogoca. Au sa dau raica ga na kena ratou dau cakava mai Moce. Au totoka dina niu raica qo, ni tiko na kena icakacaka me cakaudrove. Na noqu kila na, me vaka wasea o koya vei keirau. Tukuna o koya ni na tubu cake mai kina, raica na kena icakacaka, na dogo, e kari sara ga mai na kulina qai mai saqa tu. Ko so beka era dau vagataka qo me dau vanisi kina na vuloa ni vale i liu, e? Io, ko vata tiko ga na dogo tiko ga qo, io. Na dede ga beka ga ni kena saqa na sosoko mai ni dogo. Sa qai dau vagataki qo me caka kina na kesakesa. Isa. Ko i liu era dau vagataka na sikeci. Qori. Io, ko qo sa rawarawa baleta sa volitaki tu na dogo ina makete. Sa ra tawani tavaya tu, sa ra volitaki tu ina makete, io. Vakatalega kina na qele. Na qele, na kena cakacaka vakamacalataka tiko ko vei keirau, e, ko na qele damu. E tiko beka na mataqali qele damu ko dau vagataki. E kau mai sa qai mai toni tu na wai. Me caka me ra vaka na imusu ni sovu, vaka na, ko na vatavata ni vakalolo. Na cava li na yacana, na ivetaki se cava li. Io. Koya era dau toni kina. Toni kina me yacova ni sa kaukauwa na qele, sa qai dau sigani. Sa dina. Oti me buli cake vavinaka, sa qai dau sigani. Gauna sa sigani kina sa kaukauwa, sa qai dau yaca. Ko me ra qai, me qai vagataki me damu ni kesakesa, e? E, au vakamacalataka tiko ga na ka wasea o koya vei keirau na gauna se bula tiko kina, e? De so tale beka na vanua e duidui na kena icakacaka, e? Totoka, totoka sara ga. Io. Isa. Dou vakasamataka vei iratou mai Lau, dou, e kena yacana tiko vei ira na umea, e? Na umea koya na qele damu. O, raica. Keirau biuta gona na, sa caka tu gona na lokaloka, keirau qai sa oti tiko vei keirau na qele. Keirau qai biuta cake na vatavata ni veivoli vakawa iTaukei na volamata. Qai dua gona na marama qai biuta tiko mai na yacana gona vaLau, e? Na umea. Na umea, raica. Isa, raica, totoka sara ga, e, raica ni levu na ka ratou mai Cakaudrove, se tiko ga na nodra kila. Da qai raica kina qo na bibi ni nodra kila ka, e, ena gauna makawa ira na noda qase, koya lako mai kina na dogo, na sikeci, na kena vakayagataki qori na qele damu, e, ni tiko na mataqali qele, donu sara ga na ka o ni tukuna. Ni tiko na mataqali qele koya dau, era kila vinaka o ira na marama, dau kesakesa. Ia, da qai raica na yalo ni vosota, e, ni dua toka na gauna balavu. Na kena mai toni tu, e, na kena mai vakasaqari na dogo. Sa totoka sara ga. Kena ibalebale vei ira na via ota qo, ena, kevaka mera veitaratara yani, era na veitaratara tiko ga ena nomu naba ga ni telefoni ko sa solia mai liu, e? Donu vinaka. O, donu vinaka, e? Io, ia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, qo vei ira na tiko voleka ena yasayasa vakaNausori, ia kevaka tiko tale eso na dua tale veiyasai Viti, era na vinakata mera ota, kerekere ga, keirau ni solia toka e dua na gauna balavu vei Mereoni kei ratou na nona timi, ke rauta mada ga e dua na vula. Me solia yani vei iratou, ia sa dua dina na gauna balavu, e? Ena nodratou vakavakarau. Totoka, totoka vakaoti. Lelevu sara qo era vakavinavinaka tiko mai vei kemuni Mereoni. Ena nomuni vakamacala nikua, rogorogo vinaka. Ratou tale ga na Ben's Kitchen Brunches, eratou semasema kece tiko mai qo, era mamarau kece tiko ni ra taleitaka na nodaru mai veitalanoa nikua, ni sa tukuni yani vei ira na Ben's Kitchen, ena ratou na sema mai nikua, e? Kena ibalebale vei keda na tiko i vavalagi, kevaka o ni via kana, se o ni vinakata mo ni wasea eso na ka vei ira na wekada, o kedatou na tiko i vavalagi, tou sa na sarava ga na itabu. O ratou na tiko mai Viti ga, ratou sa na taleitaka na kana. Se vakacava Mereoni? Kania na kakana. O, totoka, totoka vakaoti. Isa. So, sa totoka sara vakaoti na nodaru veitalanoa tiko nikua. Ia, vei ira ga na vakarorogo tiko mai nikua Mereoni, na iotioti ga ni taro au vinakata meu wasea yani vei, meu tarogi kemuni kina. Eso era na vinakata tiko mera vakaitavi beka na tabana ni vakasaqa, e? So tale ga era na vinakata mera sema yani vei Ben's Kitchen. So tale beka ga era vinakata mera tekivutaka dua nodra bisinisi. Me vakataka qo na kesakesa drau sa tekivuna qo vakaveiwatini. Me vaka au vakamacalataka tiko mai liu ni na COVID-19 qo sa mai vakavuna me ko na taledi beka ko ra moce tu, sa ra tekivu yadra cake mai qo, e? E dua beka nomuni vakasala vei ira era vakarogo tiko mai ena vuku ni tabana ni vakasaqa se na tabana ni caka bisinisi me vakataka na kesakesa drau sa cakava tiko vakaveiwatini. Vinaka, Doctor T, na vakasala levu ga au via biuta vei ira na vakarorogo tiko mai se vei ira na via tauyavutaka tale ga nodra bisinisi. Na ka kece meda vakaliuca tiko ga kina na Tamada na Kalou levu qo, e? O koya ga solia mai vei keda na taledi, na kila. Kena ikarua ga me e sega wale ga ni vakasaqa se na kesakesa e vurevure ni ilavo. E tu tale tu beka so tale na ka era da vakayagataka kina noda taledi, era da kunea mai kina vurevure ni ilavo, e? Kena ikatolu ga na meda dau wasea na ka da kila. E so era dau tukuna ni sega, nomu ilavo sara ga qori, kua ni o wasea tu vakaveitalia, e. E vei au mada, e sega ni yaga vei au meu vesuka se meu gagataka na ka da kila. E ka ga da, baleta na kakana mada. E dau tu dua na vosavosa ya, e dau tukuni tu na kena icakacaka ga na kena ikanakana, e. Se na kena isaqasaqa ga na kena ikanakana. Ia o yau mada ga na vei au, na levu ga ni noda wasea na ka da kila, na kena levu tale ni kena lesu mai vei keda, e. Vakabibi na vasaqa vata kei na bisinisi lalai da rawa ni vakaitavitaki keda kina, e. Vata kei na kena ikava ga meda taleitaka na ka da cakava. Meda taleitaka ga na ka da cakava, eda na cakava vavinaka. Ena vata tale ga kina meda cakava na yalo marau kei na yalo vinaka. Sa. Meda yalodinataka na ka da na cakava, ena rawa vavinaka, eda na rawata vavinaka na ka da vinakata meda cakava, e. E vei koya beka ga ya na ka au via wasea vei ira na vakarorogo tiko mai. Me kua ni vaitatao na ka sa toka vei keda, se na kila tiko vei keda. Da tovolea meda saga meda caka vakasaqara tale na taledi tiko vei keda. Sa ka dina taucoko, dina taucoko. Tokona sara ga na ka o tukuna, Mereoni, e na veitaledi, taledi kece tu vei keda, se vakacava, e? Tu kece sara ga vei keda na tamata tamusaka yani, e? Sa kena kisi sara ga vei keda meda raica na ka o taleitaka, ia na gauna o cakava kina mo cakava na dela ni nomu marau, e? Ni ko vakasaqa tiko, matadredre tiko, e sa da kila ga na kakana oqo e sa na kana vinaka ga. Tukuna toka mai oqo Peni Tui Vanua Levu, food made with extra love. Sa dina. Au kila vosa sara beka ga varewa oqo. Totoka. Vinaka, vinaka vakalevu Peni. Au taleitaka sara ga vakalevu na turaga ni Vutia oqo. Turaga dau cakacaka, e rai yawa ena vuku ni nona lomasoli, e, me wasea na nona kila ka. Au tale ga, au taleitaka na ka o tukuna mai qori, Mereoni, na nomu tukuna me vinaka meda wasea na ka. Lako vata sara ga na tiki ni Vola Tabu ya, e? Na Cakacaka wase 20 na tikina e 35. E ka ni veivakalougatataki na soli ka mai na taura na ka. Raica, kevaka mo taleitaka na solia na ka, se mo wasea na ka, o na vakalougatataki tale. Se cava o na muri kea, Mereoni? Totoka dina rai ya. Isa, rogorogo vinaka sara ga. Kena usutu bibi sara ga meda wasea na veika eda kila, e. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, ni se bera ni mai cava na daru veitalanoa, e tiko eso o ni vinakata mo vakavinavinaka kina vei ira, se mo cavuta ga dua nomu vosa ni vakavinavinaka vei ira era dau veivuke vei kemudrau vakaveiwatini, vaka tale ga kina na veivuke levu mai vei Peni Tui Vanua Levu, qo sa kena gauna. Vinaka, au via taura ga na gauna vinaka qo mo taumada vakavinavinakataka na Kalou na vuku ni nona veivakararamataki tiko mai rawa tu kina so na vurevure ni lavo lalai na gauna dredre da lako curuma tu qo. Kena karua ga na vakavinavinaka levu vei Peni se na Ben's Kitchen, na main branch mai Suva, nona veivakabauti me solia dua na gauna me dola kina na tabana qo e Nausori, vaka tale ga kina vei iratou na veitabana kece tale eratou vakarorogo tiko mai na yakavi nikua ena veiyasai Viti. Vakavinavinaka vakalevu nomudou veitokoni kei na nomudou dau veiwasei ena veigauna taucoko sara ena vuku ni kena sagai me vakavinakataki tiko ga na Ben's Kitchen se na brand ni Ben's Kitchen. Na kena ikatolu ga vei rau na noqu veitamani, nodrau dau veivuke ena veigauna taucoko sara na vuku ni vasaqa kei na kena vakarautaki na kakana, na kena deliver-taki se na kena kau na kakana, ka kina vei iratou na matavuvale kei Dalkusa na nodratou Au dau solia tu na galala, na yalo vinaka me keitou mai veitosoyaki tu, caka tu na vakarau ni kakana, vakarautaki ni kakana ena loma ni vale. Au sega tale ga ni guilecava meu vakavinavinakataka na marama na vugoqu se na noqu nei sa mai vakacegu yani ena vuku ni taledi ni kena kila ka ni masi. Bau wasea tu vei keirau vakaveiwatini se vei keitou vakamatavuvale na kesakesa. Vei ira kece sara era vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua, era au sega ni cavuti kemuni beka se sega ni cavuta na yacamuni, o ni bau veivuke tale ga na kena cicivaki tiko na bisinisi qo. Kerea mo ni vosota niu sega ni cavuti kemuni, ia sa toro tale ga na gauna qo meu vakavinavinakataki kemuni ena nomuni veivuke, nomuni veinanumi tu ena Ben's Kitchen Nausori Branch. Vaka tale ga kina vei kemuni Doctor T, nomuni solia nomuni gauna, nomuni veinanumi me bau bulagoci tu na lewe i Viti era tu qo i Viti vaka kina veivanua tani, na kena vakatetei ga se na kena wasei na taledi ni vakasaqa se na bisinisi na kena cici tiko qo. Dina niu sega ni gone ni Tailevu, au vasu ga ni Tailevu, ia au vakavinavinaka tu ni bau nanumi tu na Ben's Kitchen Nausori Branch me bau wili tale toka ga na vula kei Tailevu. Sa vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni. Vinaka. Sa vinaka, vinaka. Muduo, vinaka vakalevu sara na magiti vaitamera o mai wasea vei keimami ena siga vinaka nikua. Keimami rogoca e vuqa sara na italanoa rogorogo vinaka ena vuku ni nomuni tubu cake mai. Au kila ni ra na vakarorogo tiko mai na gonevuli beka mai na Seva Village School, vaka tale ga kina o ratou na Nuku District School, na koronivuli o ni a vuli mai kina na gauna o se gone yalewa lailai kina. Vakabula sara tiko yani vei ira kece na isema ni veiwekani, sema vakadra. Vakauasivi iratou na nomu bu, na vanua o vasu kina, vaka tale ga kina vei iratou na nomudou vuvale mai Natewa. Sega tale ga ni guileca kina o ratou mai Somosomo ena vuku ni sema vakaveiwekani era sa mai sema vata tu ena vuku ni nomu taledi, Meraoni. Au via vakavinavinaka kina vakalevu vei kemuni, Meraoni. Na yalo e tiko vei iko mo dau vinakata mo vulica na ka, mo cakava na ka, e dua na ka da vuli kece kina ena siga nikua, e? Kakua ni tiko vei keda na yalo ni rere se na yalo ni lomalomarua. Ke tiko vei kemuni e dua na taledi ni tuva senikau, se taledi ni teitei, se taledi ni cava ga e tiko, ni taledi ni lagasere, se taledi ni culacula, ni kakua ni beca na taledi ya. Na taledi qori ena kauta mai na silini kei na saqa moli ena nomuni loma ni vale. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Keitou sa vakamoce sara tiko yani qo i Hawaii. Vakanuinui vinaka sara yani, Meraoni, na nomuni matavuvale. Oti sara ga qo sa na taba yani na noqu taqa ni veva, na nomudou masi rairai vinaka. Na masi mai Cakaudrove, e sa na wasea yani ni vatavata qo. Vinaka vakalevu, ni moce toka mada, Meraoni, loloma sara yani vakalevu vei iratou na nomu veitamani. Vinaka vakalevu, Doctor T, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Isa, vinaka vakalevu sara. Vinaka, ni moce toka, loloma sara ni Delkusha. Vinaka vakalevu. Vakabula sara tiko yani vei kemuni kece na sema tiko mai Nausori. Vinaka vakalevu. Loloma sara yani na wavu levu mai Nausori kei na makete rairai totoka. Vinaka, vinaka vakalevu Tailevu. Sa laga sara yani qo na nodatou sere. Vinaka vakalevu. Vinaka. Isa. Isa, vinaka vakalevu sara na sema mai. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, Peni Tuivanualevu kei ratou na nomu lewe ni timi ni Ben's Kitchen ena veiyasai Viti, vinaka vakalevu. Vinaka na veiqaravi. Vinaka Peni. Cocolo mai Cuvu, Nadroga. Vinaka Kitione, Kitione Gavidi. Dou bula mai na Ben's Kitchen mai Tavua. Ben's Kitchen mai Korovou. Vinaka Karalaini Mulia Ceva. Isa. Vinaka Saimana, na Ben's Kitchen mai Lautoka. Sil Scott mai Korovou. Isa. Isa. Vinaka Alinieta Naqiri. Ben's Kitchen Bar Branch. Cola vina. Isa. Branch mai Suva, Navua, Savusavu, Levuka. Isa. Isa, ke warai na saqa, matobale ga. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni ena nomuni veitomani tiko mai vata kei au ena siga vinaka nikua, ena neirau mai veitalanoa tiko kei Mereoni Lewesi Raivalita, ena neirau mai veitalanoataka tiko na cakacaka totoka eratou qarava tiko na Ben's Kitchen. Kevaka o ni vinakata mo ni sema yani vei iratou na Ben's Kitchen, se mo ni ota ena dua na soqo ni qarava tiko, ni sema sara ga yani vei iratou na nodratou dui valenikuro ena veiyasai Viti. Sa dola sara ga nikua ratou mai Tavua, totoka vakaoti, ratou vakabula tiko qo na branch mai Korovou, Sil Scott, vinaka vakalevu na sema mai, totoka vakaoti na veiqaravi mai Korovou. Dou bula vinaka tale ga na sema tiko mai Lautoka, branch mai Cuvu, vaka tale ga kina mai Sigatoka, sega ni guileca ratou mai Ba. Sa tiko tale ga na branch mai Ovalau, kila mai Levuka, Savusavu kei Labasa. Totoka vakaoti. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei Peni Tuivanualevu ena vuku ni veitalanoa mai caka nikua. Vakavinavinaka sara vei Mereoni Lewesi Raivalita ena nona mai sema tiko ena veitalanoa totoka ni vakasaqa kei na noda veitokoni ena bisinisi ni taukei. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni kece sara. Au nuitaka ni da na qai sota tale tiko yani ena siga ni mataka se siga Vakarauwai. Au na biuta tale yani ena noqu ivatavata na veiwekani era na sema tiko mai ena veisiga sa vo tiko qo i liu, ena veitalanoa totoka sara, so na italanoa momona sa tiko meda na mai sema kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara Ulamila, vinaka vakalevu sara Ulamila mai marama ni koro, na koro Nacamaki. Ei, sa veiqaravi tiko o koya ena Tavua branch. Sa dina. Vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni kece na marama kei ira na dui watimuni era veitokoni tiko, me vakataka nikua da rogoca tiko na turaga na wati Mereoni Lewesi Raivalita. Veivuke sara ga vakalevu o koya ena nona vakasaqa na marama oqo me rawa ni yaco yani na nomuni gagadre ena vuku ni nomuni ota. Me baleta na Nausori branch, Ben's Kitchen. Au sa vakamoce yani, loloma sara yani vakalevu vei kemuni taucoko sara, ni moce, ni moce mada.